Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ October ha pa 19 nyi shiˉ peuˬ shehˆ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw leh Luˉkaꞈ liꞈ ka naˇ ve 9 ka naˉ 57 te leh 62 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui yaꞈ k'aw k'aˉ lo k'ai chehˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ lehˬ, Nawˬ hk'aˬ lo k'ai maˇ k'oˆ, nawˬ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Heh puiˉ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ k'oˍ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeꞈ lo ponˬ ve ngaˆ teˇ hpaˍ htawˇ zuhꞈ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ oˉ k'oˍ taˍ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ tehꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, chaw oˇ ve lehˬ, Ngaˬ ve Awˬ pa htaꞈ awˉ lawˉ caˇ tuˬ piˇ tuˬ a hkaw-anˬ a ciˉ peꞈ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Chaw suh teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui chaw suh htaꞈ tuˬ piˇ laˬ-oꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hk'e k'ai leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ca maˍ piˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ lehˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˉ lawˉ htaˇ ngaˬ yehˬ hk'aw cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca hto piˇ taˉ tuˬ a hkaw-anˬ a ciˉ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Laˇ hpuiˇ tuˇ htaꞈ vawˆ taˍ leh hk'awꞈ nawˉ hpfuhˆ nyi ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ keunˍ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ piˇ-oˆ. Awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, G'uiˬsha geh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi laˬ leh ca na la ve, G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ naw miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'a peu-eˬ chi hawehˍ daꞈ taˍ ve pa taw, shoˍ shaꞈ jaˇ, peuˬ taˆ jaˇ, kehˬ a ciˉ te laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ nyi, teˇ hpaˍ htaꞈ ha pa, teˇ hpaˍ htaꞈ meuꞈ keu shawˍ lawˇ, teˇ hpaˍ htaꞈ jawˬ, teˇ hpaˍ htaꞈ haˉ pui shiˍ, teˇ hpaˍ htaꞈ miˬguiˬ hk'e te pehˬ piˇ-a leh, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh laˇ tsuhˇ laˇ shaˆ uiˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o moˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o iˉ kaˆ hk'e te hk'a peu-eˬ cawˬ pehˬ baˬ piˇ-a ve yoˬ ceˇ. Chi hk'e te pehˬ piˇ-a ve pa taw kehˬ a ciˉ hpehꞈ laˇ-oˬ. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ nyi ve, G'uiˬsha-oˬ, te ponˬ laˇ. K'awꞈ na nyi htaˇ G'uiˬsha chi htaꞈ ma k'awꞈ caˉ te le. Haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ ngawˉ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, le chi lo to gaˆ to puiˉ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ leh G'uiˬsha maˇ heˆ k'o shiˍ maˇ g'a ve awˬ kaˍ awˬ nu awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te tawˆ-a leh k'awꞈ pehˬ teh sheˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve htaꞈ g'a mawˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi G'uiˬsha-oˬ, teˇ pawˆ lehˬ nawˬ kanˉ te ponˬ ve heˉ neˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha chi miˬguiˬ jeꞈ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ-a leh chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ k'awꞈ te hpanˍ teh-a leh, chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ kanˉ te ve hui-oˬ, ngaˬ jehˇ shaˍ, nawˬ hui k'awꞈ caˉ te tehꞈ k'oˆ leh, chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ htaꞈ, chaw yaˇ htaꞈ a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi a taˍ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha geh teˇ geh kanˉ te tuˬ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi G'uiˬsha geh laˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ te ponˬ ve laˇ tehꞈ k'awꞈ na nyi piˇ htaˇ, G'uiˬsha chi ngaˬ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ te hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ htaꞈ na nyi-a nyi, yawˇ hui nawˬ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi chaw yaˇ geh laˬ ve ceˇ, Chaw yaˇ-oˬ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ tcuh taˍ laˇ ve mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve teˇ hpaˍ te ponˬ laˇ tehꞈ k'awꞈ na nyi htaˇ, chaw yaˇ chi htaꞈ maˇ k'oˆ ve hk'anˇ ve ceˇ, kanˉ heˍ maˇ jaˇ, te tuˬ peh jaˇ, caˬ meh jaˇ-oˬ leh g'euꞈ paˍ maˇ cawˬ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve, kanˉ maˇ te peuˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi G'uiˬsha htaꞈ ca k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ k'oˆ ve kanˉ maˇ jaˇ leh, te paˍ te maˇ te paˍ maˇ te te leh maˇ te peuˬ sheˍ ceˇ vaˬ, awˬ g'aˇ maˇ lawꞈ ceˇ vaˬ, chaw k'awꞈ loˍ sheˍ ve hehˉ vaˬ tehꞈ k'awꞈ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, K'awꞈ caˉ leh te tuˬ ve kanˉ htaꞈ te g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, te g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ bon te g'a tuˬ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ chaw yaˇ htaꞈ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ chi teˇ hpaˍ kanˉ maˇ te k'o lehˬ, maˇ peuˬ g'a taˍ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha chi mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi ve awˬ lawn a poˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ le k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te peuˬ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ g'a taˍ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh leuˆ yuˬ leh, yawˇ ve kanˉ htaꞈ tcuh ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a ga te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to pui kaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, kanˇ paˆ kaꞈ piˇ leh yawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ kanˉ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, te laˇ maˇ te laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ fuiˍ g'a tuˬ, heh puiˉ teˇ hpaˍ awˬ k'oˍ cawˬ leh ngaˆ teˇ hpaˍ awˬ hpui cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, oˉ k'oˍ taˍ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ, g'aˇ jehˇ yaˇ maˇ yuˬ. Comfort k'oˆ ve, maˇ k'oˆ k'o, teh taˇ teh taˍ naˉ chehˇ sha hpehꞈ sha ve awˬ yanˇ yawˇ maˇ yuˬ. Aˬ htoꞈ ma te le. K'ai toˇ ve awˬ hk'aw lo, laˬ toˇ ve awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ loˍ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ yanˇ maˇ jiˆ ve awˬ hk'aw lo, g'aˇ maˇ jehˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te taˍ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ chi htaꞈ k'awꞈ caˉ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ k'awꞈ jehˇ chehˇ leh, awˬ yanˇ k'awꞈ yuˬ chehˇ leh, ngaˬ hui nyi ma sha ve htaꞈ ca k'awꞈ kaoˇ te chehˇ k'o lehˬ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ca te peuˬ g'a tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ pa sheˍ ve, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ ceuˬ pa sheˍ ve, maˇ te gaˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ laˇ ve k'o, teˇ pawˆ tiˉ Peˍtruˆ, Anˍdrehˍ, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ, Maꞈhtehˍ hui hk'a shuˍ, Saˍkehˇ hui hk'a shuˍ, laꞈ haˉ kuˬ laˇ k'o laꞈ haˉ k'ai g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a mawˬ ve chaw teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ te ve sha jaˇ tehꞈ dawˇ ve law. Bon ca maˍ la k'o, haꞈ yuˬ piˇ-a leh, shaˍ lonˉ hkawˇ na leh haꞈ yuˬ piˇ-a leh, iˉ kaˆ tuˬ piˇ-a leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ-a k'o, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ ve law tehꞈ dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve. Chi hk'e ceh dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve. Teˇ hpaˍ k'o, awˬ pa awˬ e tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o, maˍ sha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ k'o, awˬ pa awˬ e haꞈ ve hk'e le. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, daꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ k'o lehˬ, daꞈ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e ceh dawˇ leh te chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, dawˇ hk'aˇ ceh piˇ ve, mawꞈ k'aw ceh k'oˆ ve awˬ to k'o, nyi ma k'o maˇ loˍ te g'a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ ngaˬ hui hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon k'o, awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 20:19, 20. Nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ taw ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ chi awˬ shu ve co ha g'a tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ g'a te tuˬ ve chi ve awˬ jehˇ maˇ hpehꞈ. Jehˇ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui yaꞈ sheh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ca na la ve hk'e kanˉ te maˇ peuˬ sheˍ ve hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ ceuˬ, co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve teˇ ceuˬ, maˇ jehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ te chehˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh henˇ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ ngaˬ hui hpehꞈ la tuˬ law. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ ve k'oˆ ve chi, yawˇ awˬ to a shaꞈ tanˇ leh piˇ-oˬ ve awˬ hpfuhˇ piˇ-oˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ g'a piˇ ve yoˬ. Mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hkeh htaꞈ ngaˬ hui vuiˬ k'o, kaˇ awˬ hpfuhˇ kaꞈ g'a vuiˬ ve hk'e le, yawˇ ve naˍ baꞈ ve awˬ hkawnˍ awˬ hpfuhˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a keu ve. Awˬ hkawnˍ leh naˍ baꞈ ngaˬ hui maˇ vuiˬ-a k'o, mawˬ tawˍ kaˇ vuiˬ-a ve k'oˆ ve chi without license maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui ciˇ ve k'ai ve laˬ ve chi awˬ tehˬ awˬ na maˇ hpehꞈ g'a. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ g'a piˇ tuˬ cawˬ ve chi teˇ maˬ chi awˉ lawˉ peuˇ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a suh baˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ bon maˍ kuiˬ hk'aw teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ ve tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ cuˇ leh henˇ yuˬ ve le. Ngaˬ Pawˇluꞈ lehˬ Yeˍsuˆ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ k'oˆ ve, paw la htaˇ kaꞈ pfuhˇ tawˆ la ve ngaˬ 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 k'oˆ ve a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ chi ngaˬ hui maˇ baˬ g'a ve ceh ceh, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo awˬ suhˉ paw la maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ chi suh baˬ laˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ chi tawˆ la g'a ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ shiˍ htaꞈ nawꞈ k'o suh ve yoˬ. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ htaꞈ nawꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ daꞈ la ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui vaˇ pfuh vaˇ cehˬ maˇ k'oˆ, aˉ paw cehˬ teˇ hpaˍ awˬ shiˍ nawꞈ a laˇ k'o lehˬ, yawˇ lehˬ suh hpawˇ chehˇ-oˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ a laˇ k'o, suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ paw lehˬ awˬ shiˍ nawꞈ a laˇ k'o, htu baiˬ ve teˇ ceuˬ ve yoˬ le. Meh a laˇ k'o, htu caˇ k'o suh ve yoˬ. Vaˇ cehˬ kaꞈ awˬ shiˍ nawꞈ a laˇ k'o, suh ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ca nawꞈ la ve k'o lehˬ, ngaˬ hui ve co ha kaꞈ suh hk'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ htaˇ hehꞈ, maˇ chehˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, caˬ cehˬ yoˬ naˉ. Caˬ cehˬ caˬ nu tawˆ la, caˬ oˍ oˍ la ve, caˬ nu tawˆ la, caˬ shiˍ nawꞈ la ve, yawˇ suh ve laˇ k'oˆ k'o, maˇ heˆ, caˬ shiˍ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la pa taw, caˬ shiˍ oˇ ve teˇ hpaˍ cuˇ leh teˇ pawˆ caˬ cehˬ hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ la g'a ve. Chi pa taw vaˇ cehˬ, aˉ paw cehˬ awˬ shiˍ nawꞈ ve hk'e le maˇ hpehꞈ leh, caˬ shiˍ awˬ shiˍ nawꞈ ve hk'e le, chi pun ha pun maˇ la ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon k'o, awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ g'a suh baˬ piˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ leh, laꞈ ka htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ taˆ sheˍ ve yoˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ 10:38 tehꞈ 39 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Laꞈ ka htaꞈ taˆ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi ve kaꞈ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ ve, k'o a shu yawˇ awˬ to awˬ pon a shaꞈ maˇ teꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve leh, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te a shaꞈ teꞈ g'a htaˇ hehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la htaˇ hehꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ k'o, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ ngaˬ hui hpehꞈ-oˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ pa k'ai ve yoˬ. Aˉ lehꞈ mehˍ loꞈ-e ve hk'e le, awˬ g'euˆ ba piˇ ve hk'e le hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Duˇ kaꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 10, 19 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, mehˆ cuˉ ve chaw mehˆ mawˬ la tuˬ, laꞈ hteh ve neˇ geh ve chaw tawˆ-e la tuˬ, neˇ tawˆ-e tuˬ awˬ pon naˉ neˬ le, hkui hteh hkui sha laꞈ sheh hteh ve chaw suh ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ teꞈ la tuˬ, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve hk'e, yawˇ awˬ to kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ gu na-e piˇ ve awˬ hk'aw lo, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo, bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ te taˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi, awˬ tehˬ awˬ na awˬ laꞈ g'awˇ yoˬ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve, maˇ heˆ k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ chehˇ-aw laˇ, maˇ na yuˬ chehˇ laˇ, chi ve tehꞈ tuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ shiˍ nawꞈ leh suh chehˇ laˇ, maˇ heˆ k'o co awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ leh maˇ maˇ awˬ bon g'a chehˇ laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a k'awꞈ tehˆ nyi tuˬ ve hk'e shehˆ maˬ teˇ maˬ, yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ paˇ awˬ kui lo yawˇ htaꞈ pa taw shu hk'aˬ ma ma awˬ bon g'a-oˬ le. Mehˇchawˇma hpehꞈ ve Dawˍkaˍ nehˉ awˬ yawˇ mawˇ tawˇ puiˉ ve htaꞈ cuˇ leh veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ tawˇ puiˉ ve pa taw yawˇ suh ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh Dawˍkaˍ chehˇ htaˇ ngaˬ hui a chi hk'e te-a laˇ ve k'oˆ leh awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon g'a ve htaꞈ ca k'awꞈ hto maˍ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ ma awˬ bon g'a-oˬ le k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi tehˆ nyi tuˬ lehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ heˆ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve htaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Hpehꞈ la tuˬ coˇ caˇ veuˬ, chiˇ aꞈ veuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aw ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ ve, ngaˬ hui venˇ hk'aw chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o venˇ hk'aw g'a te tuˬ ve, heh puiˉ hk'aw chehˇ ve k'o hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lawˬ k'aˉ k'aˉ heh hk'aw hk'aw g'a k'ai tuˬ ve, tcuhˉ k'ai miˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o tcuhˉ k'ai awˬ tcuhˉ yuˬ leh kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hkui awˬ mvuhˇ htiˇ la leh g'a jehˇ chehˇ taˍ ve hk'a shuˍ, g'a k'awꞈ caˉ te tuˬ cawˬ taˍ ve hk'e le. Meuˇ lonˉ to lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, shawˍ taˍ laˇ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a biˇ ngaˬ hui kanˉ g'a te tuˬ ve, ngaˬ hui kanˉ te htaˇ ngaˬ hui loˍ ve hpu teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a tuˬ ve chi pa taw kanˉ te g'a tuˬ chehˇ sha tcuh laˇ-oˬ. Kanˉ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ ve pa taw maˇ g'a te yaꞈ maˇ g'a te hpiˇ ve tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ca chehˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ ceˇ paˍ caˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ caˍ laˇ taw laˇ feuˉ laˇ deh laˇ sheˍ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ ha naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ leh G'uiˬsha ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ bon htaꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, hpaw toˇ chehˇ ve, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui mawˬ k'o ga piˇ puiˉ tuˬ ga laˇ leh, ngaˬ hui maˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˬ taˍ ve pa taw G'uiˬsha ga laˇ ve laꞈ sheh teˇ hpaˍ yuˇ geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga laˇ leh tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ chi htaꞈ haˆ haˆ poˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ htawˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'ai mehˍ co zuhˬ miˉ zuhˬ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve yaˇ hawˍ yaˇ haˉ geh teˇ geh teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ha lehˬ ha k'a awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˍ la puiˉ la cheuˬ la daꞈ la leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ uiˍ la ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la ve kanˉ awˬ hk'aw leuˉ leh k'awꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ htanˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, mehˆ shiˍ mawˬ leh g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ leh g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ tawˍ daꞈ leh te k'ai g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve hk'e, teˇ nyi ma ve awˬ yanˇ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te ve hk'aw hpehꞈ tawˆ la tcuh laˇ sheˍ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ ve awˬ ha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ba tawˆ la tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ biˇ maˇ law kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha geh daꞈ biˇ ve awˬ bon naꞈ leh awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ laˇ sheˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ mawˬ jeˬ leh, miˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ, jawˇmawˇ ve dawˇ maˇ k'oˆ, ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ. Chi hk'e hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve mawˬ jeˬ htaˇ, mvuhˇ naw k'o shawˍ k'o taˇ loˍ. Yeˍsuˆ nyi htaˇ chi hk'e k'oˆ laˇ ve, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo mawˬ jeˬ taˇ k'oˆ taˇ, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma k'o shawˍ k'o lo, oˇ kaꞈ chaw hk'oˆ maˇ cawˬ, mehˆ k'ai tuˬ maˇ heˆ. Miˬguiˬ mawˬ jeˬ leh,